Te aven saste, baxtale romale. Me sim o Juri ando Švedo, anda e kompania kaj si vi o Heno. Si ma te phenav du trin vorbi karing e ungrika Roma, karing o Berci. Manušale, žutil tumenge o Del, te aven saste, baxtale. Mange opra drago sas te šunav adjes berceski vorba, ke šukares vorbisardas, sar ke disardas džan do agor. Feri sas ma jekh buti te phenav leske kodi so vov či džanel. So sas ame ando kidipe le du djes palpale. Kote kaj bešenas pala me sali vi ungrika štar pandž džene, šave, aj kaj sas kadi diskusija phendini, sar kaj trobui. Kodo so i Lipe Adinti so phendas o Berci. Kote sas phendino kado. Sas phendino mandar kodo, phendem me kodi vorba. Aj me dikhlem ke ande pesko info o Hena Latunči, kaj šutas, kaj phendas les. Me dikhlem ke nas phendini kodi vorba so sas phendini mandar. Ke o Hena či pomonisardas kodi vorba, de peski vorba so phendas ando info, či phendas muro gindo, anda kodo me kote somnosardem les kodola ungrinkone Romenge. De bajo sas pale ke či ašunde les e Ljuma e cigania, okej. Ke kadal ungrika Rom ko sas amenca ande mesali, izenisarde la e vorba, dži kaj ungrika Rom. Numa e aver Rom či ašunde la. Ke kote sas phendi mandar. Ke ame te das palpale e vorba ando ungriko pareži, kodo či znači ke ungrika Rom si le čačipe, aj ame das le čačipe, te šon e režes magerdeske. Ke anda kadal butja, sar kaj phendas o Berci, aj me kate na feri me gindi ke opra but Rom ande cigania dikhen kado, aj džanen kado, ke či Lipe anda kuršipe te šon magerdeske manušes. Ame džanas kado. De konik či del čačipe kadale pason, aj rodel pe, aj rakhel pe vi aver pasura karing katsave manuš save ludžaren pe dži kote te den armaja, aj te kušen džungales, te manušen e cigania. No kade dikhes, kote mandar sas phendo, ke či Lipe te šol pe o reži magerdeske, aj ame či das le čačipe ande kodo, amari kompania, vo te keren e ungrika Rom kodo so kamen ande kadi buti. No kade gelas avri, ke pale e ungrika Rom, pale crninka, naj ma karing lende, či soske o Mirgura, či soske kova, sar feri kamav te ačaren muro gindo, te ačaren, ke me či astargjuvav varekas, te feri kamav o čačipe. A kamav te phenav les te ačaren ma. Ke me ando info phendemas kol djesendar. Ke te šon e magerdeske e režes, či Lipe anda kodo ke kodi krisi kaj sas ando 30-to, ande savi sas kadal manuš, e ungrika Rom, kadal o Cukorzoli, aver leski kompania, kodol manuš kerde but bajura ande kodi krisi, so nas amenge drago ande cigania, so na inkaingerde e vorba kaj sas o čačipe. Anda kodo ame kodi krisi či lam lande, aj či pindjardam lande. De pale so sas mange čuda ek crninka, ke pale manuš či ačaren ek crninka kodo bajura, me manga mangartiči ande kodo ke musaj te phenav kadi vorba, crninka kamlemas te dikhen pe pajrik, pe pengo paso, so kerde kadal Rom anda ungriko. Kako si ma te phenav, manušala, aldi tume o Del. Pale ando ungriko ašunda amari vorba, ašunde rtičia so manglas o režim anda pesko paso, dine čačipe kodole pasos, pindjarde les ande, sar pativale manuš, sar pativale Rom, sar pativale krisinara, pindjarde ande rtičia e režeski. No kate dikhes, trobujas maj angle te na žal pe. A trobujas kate pe kado momento, ek zuralo ultimatumo karing o reži, ot maj but te na lundžarel pe, karing kacave pasura melale, ot te na kerel kacave doša, pala save musai avela te mangel rtičia, ke aver rtičia či lela pe lestar ande. Kate me dikho sar o rezultato kadalaki butjako karing o reži so si. De pale von ek carinka line ande sar pativale manuš leske rtičia, aj pale lundžarde pe pale pa kaj ek došako paso. De kate aba pale nasmišto, manušale, aldi tum o Del. No čak či trobujas, Romale, ot pale te astaren tume katar ek došaki krisi ka sas ando trandato. Či trobujas tume te lundžaren tume kaj kodo paso savo či sikadas tume pala aši rik, Romale. Aj či trobujas kote te lundžaren tume, aj te anen ando gindo pale kodo trandato. Ke o Berc ande peski vorba či andas les ande. De či kamos, či me te anav les ande kodo trandato. De tume varesostar kote šon o akcento, haj kote ferike nas mange mišto, haj nas mange či diklem šukareske kodo so tume kerdan. Maj dur. So gelas avri, tume astardan tume katar o trandato. Ašilan pe kodo, hot avel pe 5 berš magerdo o reži, aj vi ko hala, ko pela lesa, pale kote avela kaj. Soj kadal ultimatumura? Kaske sikaven tume kadal ultimatumura? Amenge. Kaske sikaven le tume? Amenge sikaven le pale tumare ultimatumura. De sostar ande tumari vorba o Oto lesko nasulipe pala angle žal? A či birin te ašaven les, a o Ladjo pale peske nasulimasa angle žal. Ladjo, Oto, den tume pača, Romale. Katar kado maj hireša či avna. Sar feri peraven tumari kompania, kodi ko san kote. De len sama, sostar o Džusi či lundžarel pe kaj kacave melale pasura, sar feri tume, o Oto aj o Ladjo. Aj drukin e vorba, drukin la kote hote te ašaven melali vorba pala tumende. De sostar keren kodo? Manušale, žuti tumenge o Del. O Džusi došarel ma ke me dukhavav, saik dukhavav. No sar, Džusi, žuti tu ko Del? De sar me kodo te ingedi haj te mekav kodo maj dure kanestar? Kana lengo dilipe či ašadjol, či sar. Vi ko hala, vi ko pela, magerdo avela. Pe 5 berš te les anda vorba kaj kušlas. Phendas aba o Berc, phenav vi me tumenge. De sar sas e cigania či šute magerdeske anda kušipe pe 5 berš. Anda kušipe či šute magerdeske šoha. So keren, Romale? Vaj so gindin, ke te phen na zurale vorbi maj feder tordjon pe punre? Či, tume hasaren. Hasarena tun, ča sikaven tumaro biakjaripe ande krisake butja. Na keren kodo, žuti tumenge o Del. No kade dikhes, me kako kamav te phenav tumenge. Aldi tum o Del, dikhen pe tumare vurmi, kodo so keren. Len te ele kadal našukar paso, so sas phendino, ke kado či dikhel pe šukareske, či šunel pe šukareske, kado korki šinen ko pači pe so tordjon. Na keren kodo. Ai me kivani tumenge, ho te avel tume ačaripe manušenca, ho te ačaren tume maj feder, ho te žuti tumenge o Del savorenge ande 100 berš saste zurale te aven. No kodo sas ma te phenav tumenge, mekav tume Devlesa, sastipe, zor tumenge, te aven saste ai bahtale.